Horas. Jadi songon i ma tulang tulang, angka somba nami marhite ringgit dosara, asa tongtong pangidoan nami tu Amanta Debata, asa tongtong pangidoan nami tu Amanta Debata. Raja nami tutu, di angka na tutu, di angka somba nami, ndang suka turun, ndang suka somba nami, molo tung raja nami sipatupaon sadia. Asa tongtong mamasu-masu hami dohot pardenggan, asa di joloan on, somba tu natua-tua, asa bona ni pulu di joloan sitapongan, asa dapot di ari angka na uli, las martamba-tamba dohot angka sadongan martamba. Raja nami tulang nami, songon i tu natua-tua nami, songon i tu natua-tua nami, asa hamu sidea ma tong, songon i tu natua-tua nami. Horas di angka parjamita di angka pasahaton, di pas ma hamu saluhutna. Songon i ma hata nami tulang, mardongan mauliate. Mauliate ma raja ni amangboru. Tung marsaera, tung martutu. Di angka parperanmuna di tangan nami saluhutna hula-hulamuna na marhaha. Hubereng hami do raja ni amangboru di hasangapon nami. Elek hata pandongan, unduk ni simanjujung, somba ni angka tangan. Laos ditambai hamu dope amangboru angka ringgit sidohonon. I ma songon bunga-bunga ni tangan nami na dapot gogomuna sian tonga ni balianmuna. Antong amangboru, tangiang nami tu Amanta Debata, Debata na maningkathon angka tamba ni angka na berenmuna tu hami angka na jadi hula-hulamuna. Debata na mangurupi hamuna di tonga ni keluargamuna, mambahen hata di roha. Asa anggiat raja ni amangboru marhite tangiang nami, tulus na sinangkapan dapot na ginarangan. Tarlumobi ma tutu bere nami dari nangkin on naung manjalo pamasu-masuon pansaripeon. Di tangiang nami tu Amanta Debata asa anggiat tibu tutu di nidi ni andorna, tubuan laklak, tubuan singkoru, dolok ni boru, tibu tubuan anak, tubuan boru, dongan pamae-pae tubuan tata. Saluhutna na berenmuna raja ni amangboru, las roha ni badan, uli ma nang roha ni tondi nami. Di luat somba do hita binahen pangunsandean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di angka na jadi amangboru nami di angka na mangadean. Ya, betul lah. Pasahathon tangiang nami tu Amanta Debata di solu pe Amanta Debata manangianghon hamuna amangboru. Asa anggiat marhite tangiang nami dapot angka na tarlului, tulus na tasangkapi. Pasahathon angka ulos jais ma antong hami, asa dipasupasu Debata tu hamu saluhutna lae boru nami. Alai raja ni amangboru, ya, betul. Tung ro pe hami na mangampehon ulos jais, ndada na gabe sinulus hami pasupasu. Hata ni angka natua-tua na mandok, pinasa ni pagar batu na ihut dohot rambuna, Debata do na pasahat. Antong amang parmusik. Gabe. Antong urusan nami boru nami. Baen hamu ma musik. Debata haroa marhite tangiang nami. Dipatudu Debata Tuhan angka manggohi na dumenggan, pansarian na dumenggan. Debata ma na mandongani hamu na manggohi di tonga-tonga ni keluargamuna. Asa anggiat amangboru songon hata ni na tua-tua. Asa maduma ma hamu na mangula, mangomo nangka tu piga-piga. Tu binsar na magelleng tulang na sikola, tamba ma pangkat na pinasahat ni angka. Dapot saluhutna jala hamuna, saur matua ma hamu angka na tua, simbur ma tulang na tua. Songon i ma amangboru tu holan nami, tu hamuna raja ni amangboru nami, mardongan tu mauliate. Baen ma nang gondang sisei palungkap. Arisan ni pospos, songon i arisan Situmorang. Las roha nami raja nami, papajon nami tu hamu saluhutna. Renta roha nami, papajon nami, bona sungkun-sungkun nami, biar roha asa marhite raja nami, manangilangi nang tu na sisongon i raja, mardongan mauliate. Gabe mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Debata. Molo tung pe songon suanda tapasahat ma be, amang sintua nami. Jadi dison haroro nami sian parhalado saresort, baru parhalado HKBP Turbajai, punguan ina HKBP Turbajai, punguan ama HKBP Turbajai, arisan ni pospos dohot arisan ni Situmorang. Tarlumobi ma dibereng hamuna, tarlumobi ina nami boru Marbun, dison ro do punguan sian punguanmuna. Mamboan molo hata ni nasida nami. Jadi dison, ala do ro di jahat na saresort, dipasahat do natuatua nami, anggo songon i ma arisan ni pospos. Adong do nunga na pasahat boras nangkin langsung di haroro martogi. Adong do muse parhitean nai sama tinggal aja. Asa pinasahat ma tingki tu hamu on, baru pinasahat ma jolo tu. bae-bae bere nami, hombar di angka joujou nami tu hamu saluhutna. Nunga tung las roha nami, di haroromuna mardapothon hami. Alani i raja ni boru, ito bere, asa tongtong marbarita tu bingkas hamuna. Manangi-nangi hami hula-hula, songon i ma ito. Gabe. Gabe ma ito, gabe, gabe ito. Ito, boru, boru. Di angka hata hami, dipapungu hamu dope songon pardue ni lojamuna. Tanda ma hamu angka bolongan na boru nami, lae nami na gogo Mansari, botolan na boru nami na gogo Maula. Dison dibereng hami tangkas. Dipasahat hamu do sinamot muna na godang i tu hami hulahula. Toho raja ni ito na boru, dalan nami mamasumasu hamuna martangiang tu Debata. Asa tu joloan on, di angka pasupasu tarlumobi ma di angka hagabeon muna. Raja ni boru nami saluhutna. Di angka hata na jolo mardokkon, asa boi na pudi na pudi di estafeta. Marhite di angka tabing nami. Dapot ma di hamu angka na uli, las martamba-tamba ma dohot na siadongan i ito. Las roha nami, tongtong di Tuhan pasupasu. Alani i, di angka na pasahathon hami marhite di angka ulos sangkot, annon, asa sangkot ma panggabean, sangkot parhorasan, tarlumobi ma di angka pasupasu ni Amanta Debata, marhite nami di angka hulahula muna. Alani i di hita muna suhut. Naeng pasahathon ma ulos sangkot hita asa sangkot di angka pasupasu di angka pargellengonta. Bereng abang, ini ada bapak ini. Gabe, Bang, gabe. Ulos. Asa sangkot panggabean, sangkot parhorasan, baik kami na boteng na tabo. Jadi songon i. Dia ma baliga ni baligaonmuna, jala dia ma barita ni baritaonmuna, tangkas ma tulang nami marhua hua. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Suang songon i ma nang di hamuna amangboru nami. Gabe tulang. Rap dohot boru nami dohot hela nami. Las roha nami amangboru di gokhon dohot joujomuna. I ma di na manjalo pasupasu parbagasaripeon. Boru nami naung gabe parumaenmuna. Anakmuna naung gabe hela nami. Gabe. Di ari na uli di bulan na tangkasan di taon parasian on. Ro do hami, horong ni hulahulamuna, rap dohot hulahula nami saluhutna, rap dohot raja ni dongan sahuta. I ma mangadopi di gokhon dohot joujomuna di partingkian on. Di las ni roha nami amangboru, tubuan hami do dison. I ma boras riburribur, boras sipir ni tondi. Amangboru, andorang so huhatahon hami boras riburribur on, jolo hupasahat hami ma tu hamuna amangboru nami. Songon i ma pangidoan nami amangboru. Gabe tulang, ala kebetulan adong di bonta hami songon na tinopa ni Jepang i, marhite on i ma baen hamuna tulang. Gabe ma. Amang parmusik nami. Gabe ma, gabe. Pasahaton nami ma boras riburribur, boras sipir ni tondi tu ianakhon nami marga Siringoringo. Baen musik na hombar tusi. ma di pamasumasuon ni boru nami naung gabe parumaenmuna, anakmuna naung gabe helanami. Di ari na uli di mula na tangkas on amangboru, ro do hami hulahulamuna marga Manik mamboan i ma boras siriburribur, boras sipir ni tondi. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua i na mandok, amangboru, asa pir ma pongki bahulbahul mambahen pansalongan, pir ma tondimuna, lujuluju ma nang di angka pangamotan. Asa sahat ma sude, sahat ma tu bontean ni Tigaras, nunga hupasahat hami i ma siboan nami boras sipir ni tondi tu hamuna raja ni pamoruon nami. Sahat ma hinan leleng mangolu, sahat tu parhorasan, sahat nang tu panggabean. Gabe jala horas, sada hata ma hami ulu na ete. Gabe na basa. Gabe. Dung tangkas hupangkilalahon hami di las ni roha nami marhite denggan basamuna na patomutomu hita di luat nami on, manang pe di pogu ni alaman na marampang na marjual. Tangkas di haroromuna raja ni tulang nami, di haroromuna di na mamboan di angka parbue pir hamuna parbue horas tu hami saluhutna di angka pargellengonmuna dohot di angka na mardongan sahuta. Sai gok ma tutu di hami songon pandokmuna i raja ni tulang nami, songon pandok situatua na parjolo, asa pir harato pining, momo harato toru. Sai pir ma di hami tondi madingin, horas ma tutu tondi. Alani i ma, mauliate dohonon nami tu hamuna di parpunguanta, di parjojormuna, i ma di pogu ni alaman on. Hami pe tong tulang nami, ingot do hami di poda ni ompunta sijolojolo tubu na mandokkon, somba marhulahula, elek marboru, manat mardongan tubu. Di bagasan haroromuna tulang, di ro ma hami pasahathon angka dalan ni somba nami maramophon hamuna. Tu songon dia pe tulang, angka dalan ni somba nami ro mandapothon hamuna dohot mangalean hamuna, asa las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Sude boti hami tulang. Gabe amangboru. Antong. Amangboru, tua ni gondang nami ate amangboru. Gabe ma. Amang parmusik nami. Gabe ma, gabe. Dison leng manontong ma hami i ma rombongan ni parboru rap dohot raja ni hulahula nami dohot raja ni dongan sahuta. Asa baen damang ma disi ma gondang mulamula, disi gondang somba, laos disi ma gondang liat na saluhutna. Padomu damang ma sahat tu laparan nai. Boti ma. Songon i ma amangboru, hami pe tu di gondang nami, on pe partingkian on, pasahat hami ma tu amangboru. Mauliate tulang. Di ro ma hami mandapothon raja ni hulahula nami, i ma raja i Manik na sian Rantau Parapat, dipasahathon angka dalan ni somba nami ma hami, olat na tarbaen hami. Alani adong hata situatua na parjolo na mandokkon, asa gambir sian dairi, demban sian Toba, di bibir do daina, di tononan do tabona. Baen amang di hami gondang somba, asa padomu ma tu gondang liatliat nai, asa ro hami pasahathon angka somba nami tu raja ni hulahula nami. somba nami dohot mangalani hamu. Adong hata situatua na parjolo na mandokkon, ndang suda pudun nang sangkot so palia, ndang suda adat dohot uhum pasahaton nami marhite hamuna saluhutna parsangkapi hami, nang pe sipeton nami so. Dung songon i tulang, na tulang, angka dalan ni somba nami i ndang na uli nami, ndang na tois nami, sitongka ma tois di hami. Dung i dope masa di Tuhan na hupanjalo hami, laho bahenon nami tu hamuna. Antong dohonon nami songon pardosi ni tua i, asa tintin na tinopa hodong las di ruma. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma pasisungkun pasupasuna. Hamu na marhalto dolok panggabean, horas ma hamu tulang nami, na tulang nami manjalo. Lampu ganda nama di hami parboru nami sidapot. Hami saluhutna, i ma rombongan ni hulahulamuna marga Manik tu rombongan. Tangkas do i amangboru hubereng hami, di las ni rohamuna, di na ro hamuna, i ma manombanomba hami raja ni hulahulamuna. Laos dibaen hamu do marbungabunga tangan nami amangboru. Asa jumpa ma songon hata ni na matua i na mandok, asa bagot do na marhalto dolok dohot na marrobean. Horas ma hami raja ni hulahulamuna na manjalo. Marlipat ganda ma di hamuna saluhutna. Di tangiang nami tu Amanta na martua Debata, anggiat antong tu jolo andigan on ditambai Tuhan ma di hamuna hahipason dohot ganjang ni umur. Suang songon i dohot di angka pansarian na dumenggan i. Jumpang songon hata ni na matua i na mandok, asa pinantikhon bujur ninna tu topi ni tapian. Tusi antong hamuna mangalangka, tusi ma dapotan parsaoran. Amangboru na burju. Amangboru, asa hata ma hita. Na roha, aduan, molo dapot pesta i, amang, hami parboru hami manortor, asa dibereng bapa i dohot oma i, dohot angka situa na torop na ibon ni halak i ninna, asa dibereng hamuna songon dia joget ni helamuna on dohot borumuna on. Tarsongon i ma di angka pangidoan nami tulang. Alai tulang, tulang, patorushon nai. Dohot tulang na songon dia tulang. Olo. Tulang nai na te. Diusung songon i ma te. Di pangidoan ni amangborunta marga Simanjorito. Asa borhat hita di na laho. Dison naeng pasahaton nami ma silas ni roha nami. I ma tu boru dohot hela nami. Suang songon i dohot tu lae nami dohot tu iboto nami. Baen damang ma musik. Na girang-girang i ma baen damang sian. Jalo, jalo. Wah. Jalo. Ayo, lagi, lagi. Ayo. Jalo. Tergila-gila. Parumaen nami dohot lae nami, boru nami dohot bona nami. Tung songon i pe na boi pasahat hami ate silas ni roha nami. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat antong jumpang songon hata ni na matua i na mandok, asa tintin ma na tinompa, hotang mabaen pangarahutna. Otik so sadia silas ni roha nami na hupasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Jadi amang boru, andorang so hupasahat hami ate, asa hulehon tu angka boru. Nami sian hami hula-hula, rangko raja ni angka hula-hula nami. On pe amang boru, martingkian on hupasahat hami ma on. Gabe ma jala hami di las ni roha nami, tarlumobi ma di parumaen nami dohot anak nami. Tanda do hamuna di raja pangkule pe aparte. Na ingot di tona dohot di podang i, tarsura-sura tu rumah dohot. Asa singgalak ma belean, ina singgalak ma belean. Tung tangkas hupasahat hami di pangkilaon ni helamuna dohot borumuna di bagasan haroromuna na pasahathon di angka sulang ni nenemuna, tulang nami dohot tulang nami. Sian dia ma tutu angka na ingot on. Lam tu sehatna helamuna dohot di angka borumuna, boi pangkeon nasida i, i ma na mandalani rumah tangga na gelleng i, gabe rumah tangga sitiruon nasida. Horas ma hamuna jadi tulang nami na patupahon. Pas ma halak i na manjalo sumpah nami tulang. Hata ni na matua i do na mandok, asa tinahu ma na tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio, las ma tutu damang ma tu hasahatan. Amang boru. I do, songon i do. Jadi mangkatai ma hita tulang na burju, na tulang na basa. Mauliate ma di Tuhan. Gok mauliate ma tongtong dipasahat roha nami tu hamuna saluhutna. raja ni hulahula nami, raja i marga Manik dohot raja ni tulang nami, raja ni Pariban dohot raja na mardongan sahuta na niboan hamuna tu luat nami on. On ma tutu ari na tiniti bulan na tinangga di hadosan ni rohanta mulai sian tingki-tingki ni ari i sahat tu sadari on. On ma taon parasian naung padompak-dompak hita na marhulahula boru. Dison tulang na burju dohot tulang na basa, ro do hami pasahathon angka na leleng somba nami tu hamuna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami, ndada na mangkolit hami tulang na burju dohot tulang na basa. On dope di angka basa ni Tuhan na hupajalahon hami na naeng sombahon nami maradophon hamuna. Tung songon on pe nuaeng na boi tarpatupa hami, asa las ma roha ni badan uli tondimuna di angka na manjalosa. Asa dohonon nami songon pandohan situatua i, asa tintin na tinopa holong las ni ruma. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma pasupasu pasupasuna. Adong na marhalto dolok marrobean. Horas ma hamu tulang nami na manjalo. Lam tu gandana di hami pargelleng umur malas sida boti hami tulang. Gabe jala horas amangboru. Jalang ma. Jalang, jalang. Jalang. Ulang jalang, dison ulang jalang ini. Ah, so salam ini, salam. Alana dai. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Parjolo sahali mandok mauliate ma hita tu Amanta na mangalehon hahipason dohot ganjang ni umur, tarlumobi ma di las ni rohanta di bagasan sadari on. I ma di pamasumasuon ni boru nami naung gabe parumaenmuna, anakmuna naung gabe helanami. Sian las ni roha nami amangboru na burju, suang songon i nang di hela dohot boru nami. Ro do hami dison hulahulamuna pasahathon, mamboan indahan na las di atas ni pinggan pasu, dohot dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sala. Tantong sian on tu joloan ni ari on, ditambai Tuhan ma di hamuna hahipason dohot ganjang ni umur dohot di angka silas ni roha. Asa sauduran ma hamuna tu dolok tu toruan, asa nangkok hamuna tu dolok dapotan aek na tio, mijur hamu tu toru dapotan angka ampapaga na lomak. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua i na mandok amangboru, tarlumobi ma di boru nami dohot di hela nami. Asa tintin ma na tinopa, hotang ma baen pangarahutna. Otik so sadia na boi hupasahat hami, dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, hupasahat hami ma angka na uli, angka na denggan tu hamuna saluhutna raja ni pamoruon nami. Sahat hita leleng mangolu, sahat tu parhorasan, sahat nang tu panggabean. I do, jalang ma. Gabe. Tulang, nunga hujalo hami dengke saor i, tulang. Songon on pe bere dengke, anggiat dipasupasu Tuhanta on. Asa bagas marhalto ma nian. Horas ma hamu na manjalo, songon i ma hami na marhalto. Boti ma hami bere. Jalang, jalang, jalang. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Hupasahat ma di Debata na marsangap na martua. Dame parsaulian ma di hita saluhutna. Di bagasan partingkian on ito, sahat do tu hami barita. Barita ni bere nami nunga mangalap boru, boru ni raja i hulahulamuna marga Manik. Las ma roha ni badan, uli ma nang roha ni tondi. Hinorhon ni ito di bagasan sadari on, naung tauluhon nangkon tu bagas joro ni Tuhanta. Mangalap pamasumasuon parsaripeon i marhite naposona. Sai anggiat ma ito ditolopi Debata di tongatonga ni keluarga ni bere nami i di joloan on. Ro ma hami antong ito mamboan indahan na marsilungsun, dengke simudurudur, dengke na ganjang. Na laho mangupa hamuna. Ala ito tung na mangupa pe, upa ni badan do ditomo do tondi, Debata do na mangupa tondimuna. Dison hupasahat hami sipanganon ito. Sipanganon horas ma, sipanganon gabe. Songon sipanganon na huboan hami. Sungsung parsaulian di hamuna. Sai anggiat mangululhon anak, mangululhon boru tu ari na mangihut. Tarlumobi ma anak dohot boru dohot parumaenmuna tapentahon. Asa anggiat lomo pasupasu ni Debata, tonggi parsaulian jala on sian pasupasu ni Debata. Tiomu, tauonmu na laho dalan ni hangoluanmu. Songon i pe sipanganon ito na boi huboan hami di bagasan partingkian on, ndada na mangkorip ito, ndada tu istong hami. Alai molo tung humurang pe di bagasan roham, Unang ma humurang pasupasu ni Debata na menjalo hamu. Dohonon nami ma di ruhut ni sipanganon do batasari. Asa inna bagot do marhalto di dolok ma na marrobean. Horas ma hamu saluhutna di angka na manjalo. Horas ma hami hulahulamuna di angka na mangalean. Songon i ma soara nami mardongan mauliate. Bona tulang ya. Ah, ya, tulang. Sude ma baris. Makan, makan, guys. Molo i karejo ma i, mambagi tingki saur i. Goari sude si pitu ama. mauliate hami nunga parhorasan i. Alana i. Kursi, kursi, kursi. Kursi, kursi. Tolong. Disusun muse. Paralatan ate. Dibayar sudena. Disusun muse. Ma di hamuna ampara sidoli nami. Ampara sidoli, adong do hata ni na matua i na mandok, jolo tinitip sanggar ma inna baen huruhuruan. Jolo sidungkun marga ma asa binoto partuturon. Marga dia ma nuaeng di hamuna ampara sidoli nami? Marbun ma. Marga Marbun ma ate, ampara sidoli. Gabe ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di ari na uli di bulan na tangkas on di taon parasian on. Tangkas do i tahalashon. I ma di pamasumasuon ni boru nami dohot hela nami, beremuna sian joro ni Tuhanta marhitehite naposo ni Tuhan i. Dison marpangidoan ma hami sian hami hasuhuton parboru marga Manik. Asa sisada tahi, sisada tangiang, sisada hata na uli, hata na denggan, di na laho pasahathon hata pasupasuon i tu boru nami dohot tu hela nami, i ma beremuna. Songon i ma pangidoan nami ampara sidoli. Jadi laos di partingkian on, godang do hujalo hami. I ma sinamot ni borunta i, sian raja ni pamoruonta, i ma marga Sirimorimo. Ndang puluk roha nami sian hami ampara sidolimuna marga Manik, molo ndang hupasahat hami, ndang hubereng hami tu hamuna haha doli nami marga Marbun. Asa sisada boru ma hita, i ma di boru nami on boru Manik on, molo di jolo nami boru Manik ma on, molo di jolomuna ampara sidoli boru Marbun ma on. Marpangidoan hami tu hamuna ampara sidoli nami, molo adong di angka ulaon ni ianakhonta on tu joloan ni ari on, molo hami di jolo, hamu ma gabe di pudi. Molo hamu di jolo, hami ma di pudimuna. Dison pasahaton nami ma, i ma sinamot na godang i tu hamuna ampara sidoli nami. Asa tintin ma na tinopa, hotang ma baen pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Jadi amang parmusik nami, baen musik, asa hupasahat hami tintin ma na tinopa, ampara sidoli nami. Jadi tintin pe hupasahat ma tu hamuna ampara sidoli nami. Mauliate ma di hamuna. On. Dok tu hela. Bere. Jadi songon on, atau songon i tu hamuna ampara doli nami, songon on. Mauliate.